Umukenge dusangire ikiyago, dusangire kagasato, iryo niryo ragi ry'abasogokuru. Dukunde Uburundi, bw'igihugu ciza cane. Tuganeze Uburundi, ni igihugu cahezagiwe. Umurundi ari mu mahanga yishimire kwitwa Umurundi, kandi nawe avuge neza igihugu cakwibarutse. Umurundi ari mu mahanga yishimire kwitwa Umurundi, kandi nawe yubahishe igihugu cakwibarutse. Erega turi bamwe twose, rimwe tuvuge rumwe, imigambwe n'amoko iyo tuva ntibituganze. Kunda Uburundi, tubukundishe abandi. Nyen'icubahiro umutambukanyi wa nyen'icubahiro umukuru w'igihugu cacu aje kuganuka avuye mu gihugu c'Ubuhindi, aho yari yitavye inama igira 10 itegurwa n'ishirahamwe Merck Foundation. Iyo nama rero yari igamije ahanini kurabira hamwe ibintu bibiri. Ica mbere kwari kurabira hamwe kugene abatambukanyi b'abakuru b'ibihugu bariko bararangura ibikorwa bitandukanye basanzwe bakorana n'iryo shirahamwe Merck Foundation mu bihugu vyabo. Ikigira kabiri kandi bariko bararabira hamwe kugene bobandanya bashigikira abigeme kugira ngo bige kandi ndetse n'abahungu, hanyuma kandi bakarabira hamwe ukuntu bobandanya bagwaniriza hamwe amabi afatiye ku gitsina, bakarabira hamwe kandi n'ingene boshishikara kurwanya ingwara y'igisukari, kurwanya ingwara ya kanseri hamwe n'ibindi. Dr Rasha Kelej rero arongoye Merck Foundation, mu ijambo ryiwe yarakeje abatambukanyi b'abakuru b'ibihugu muri rusangi ko basanze nka bose bariko bararangura ivyo bikorwa neza cyane cyane, ibikorwa bifatiye ku guteza imbere igisata c'amagara y'abantu, igikorwa gifatiye ku guteza imbere igisata c'indero hamwe ndetse n'igisata co guteza imbere abakenyezi kugira ngo bashobore kwitunganiriza imigambi kandi ibateze imbere muri rusange. Rero Merck Foundation iramaze gukora ibikorwa bishimishije, na cyane cyane mu guha akaryo abaganga baja kunonosora ivyigwa, na cyane cyane rero gushika ubu Merck Foundation ikaba imaze guha akaryo abaganga bashika 1700 bamaze kuja kwiga kunonosora kuvura indwara zifatiye nko kuvura ubugumba, indwara zifatiye indwara za diabète, indwara za kansere n'izindi. Muri abo rero 1700, abashika 54 akaba ari Abarundi. Umutambukanyi wa nyenicubahiro umukuru w'igihugu rero muri iyo nama yarakeje ishyirahamwe Merck Foundation ku bikorwa bariko barakora, narijya abaganga usanga bariko barakora ibikorwa byinshi mu bihugu vyabo. Musanzwe mubizi ko nyenicubahiro umutambukanyi w'umukuru w'igihugu arongoye ishyirahamwe Bonne Action Mugira Neza, iryo naryo rikaba risanzwe rifise ibitaro mu Kibimba. Hanyuma ivyo bitaro rero nivyo vya mbere vyatanguje bifise igisata gisanzwe kifasha imiryango ifise ikibazo c'ubugumba. Rero mu baganga bakora muri ico gisata harimo abahawe ubumenyi na Merck Foundation. Hanyuma kandi abo baganga n'abaganga bahinga kandi nabo nyene kandi bari bitavye iyo nama. Ico nobabwira rero, muri abo baganga bamwe hariho n'abize banonose ibijanye no kuvura indwara ya diabète. Twovuga nk'uwitwa Sudi Nduwimana asanzwe afise ibitaro mu Buyenzi bivura indwara y'igisukari, kandi abantu benshi basigaye bitura ivyo bitaro. Kandi twovuga na Dr Gilbert Nibitanga, nawe nyene afise ivuriro risanzwe rifasha abafise ikibazo c'ubugumba. Umutambukanyi w'umukuru w'igihugu rero yarashimiye abarongoye Merck Foundation, anasaba kandi ko n'abandi baganga boronka akaryo ko kuja kunonosora ivyigwa vyabo, na cane cane bijanye no kuvura ingwara zo mu mutwe. Ni mu gihe hari ivuriro Ingozi ryegamiye Fondation Bonne Action Mugira Neza risanzwe rivura izo ndwara. Twoba akaryo rero keza kugira ngo abaganga banonosore. ivyo vyigwa kugira ngo bafashe abantu bashobora kubitura. Umutambukanyi w'umukuru w'igihugu kandi muri iyo nama yaraberetse ko ariko kivi mu gushigikira abigeme eka ndetse n'abahungu kugira ngo bashobore kwiga neza. Murabizi ko yama yagendeye abanyeshure, abasanze ku mashure, abaha ivyigwa byo kugira ngo bashobore gutegura akazoza, bitware neza, birinde ibiyayuramutwe, akaba kandi biri mu bikorwa akora anezererewe. Yaranaberetse kandi ko yitaho ikibazo c'uko abakenyezi bitunganiriza imigambi kugira ngo umukenyezi akore yiteze imbere. Muri make rero, abatambukanyi b'abakuru b'ibihugu bari aho baramukeje eka ndetse n'abarongoye Merck Foundation barakeje nyene icubahiro umutambukanyi w'umukuru w'igihugu kubwira n'ubukerebutsi ariko arakorana ivyo bikorwa ku neza y'abenegihugu. Abarongoye ndetse Merck Foundation bakaba baranamwemereye ko bazobandanya bamushigikira.